Tá lá na Gaeilge ar siúla in nómh tá seans ag na páistí ó na Gaelscoil na gCorcaigh bula sús agus Gaeilge saor na chéile. Tá líon na páistí i gCorcaigh le Gaeilge ag fás agus ag fás. Tá gá Gaelscoil níos man an choleg agus tá an tóragus an éileh ar Gaeilgeachas i gCorcaigh agus tá lá an tailig le Gaeilge. Is ó caiid nó tábh seo tá anna pedúnta dulga dí cibríní de bara so tá lán dína so dína ó lá na cathracht dína America tá na héna an hásta tá si beáin scóbach ach mar a céad jibh tá aíon jibh tá ceol gaiireach an so tá dína tarintí le chéile sin mar Meitheamh is bhil fellé seo mar a bheoh sé scoríocht mar a dearfar a mósgríomh mar a bhainú éireocht féidir go catún is seo a bheithing na héad bliain. So yeah, it's Mrs. Stephen McGinley agus Tom an seo i Corcaigh ag déanamh seóna Tom ag déanamh seo lámh clasiocht agus bhí ceardlinn lámh clasiocht níos luatha hí na páistí ag ghlach apártán agus inis Tom ag réitiú Tom ag chun lámh clasiocht sin agus seo dhéanamh lein na páistí go léir so Tom an sásta den seo. An fear leis na bachaí tine. Is bra lomsa giggles na fairgreen. Is málam an féilacán. Bhí Lá úntach a gine neomh ag lána Gaeilge an sa i gCorcaigh. Tugann se anna bhí sneachtaíine há tógann tart linne le Gaeilge dúirt teachla chéile mór míteach aithne chur a chuoine nó agus bhí anna lá go deogainn. Bhí sé go húntaach bheith sáinneamh bheith déanamh na cluichí leis na daoine óga agus an glún óga ag teachtaníos agus go húntaach go bhfuil na daoine óga ag leabhart na Gaeilge mar is leosan an teanga. Tree freshen. Okay, agus seo ó giggles an fairgreen the TG car. Oh!